Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde papatya bebeğimin tacını ve çantasının yapımını anlatacağım size. Tacımız bu şekilde 5 tane papatyadan oluşuyor. Ayrıca bu bölümde yüzünü nasıl renklendirdiğimi de kısaca göstereceğim size. Şimdi taç yapımı ile başlayacağım. Başlamadan önce yine sizden beğeni ve yorum bekliyorum arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone de olursanız mutlu olurum. Şimdi hemen taç yapımıyla bu videoya başlayalım. İplerim yine Alize Cotton Gold 330 metre 100 gram. Sarı ipim 216. Beyaz ipim zaten belli arkadaşlar, 55 numara. Arkadaşlar bir de böyle elektrik teline ihtiyacımız var. Bu teli elektrikçilerde bulabilirsiniz. İçi bakır, dışı plastik, paslanmaz bir tel arkadaşlar, elektrik teli. Elektrik malzemesi satan yerlerde bulabilirsiniz. Şimdi şu kadar 23 santim uzunluğunda tel kestim. Taç için 5 tane papatyaya 6 tane de yaprağa ihtiyacımız var. Ben böyle orantılandırdım. 6 tane yaprak yapacağız. 5 tane de papatya yapacağız. Ben şimdi birer tanelerini yapmamıştım. Onları yapacağım. Size göstereceğim. Bir de yapıştırmak için silikon tabancası. Bir de bu ipi sarmak için bu rengi kullanacağım arkadaşlar. Böyle elimde söktüğüm parçalar vardı. Onlardan bu renk ip yapacağım. Saç renginde sarmak için kullanacağım. Bir de böyle suyumuz var. Silikonu yapıştırırken elimizin yanmaması için. Şimdi önce papatya yapacağım. Sarı ipimi aldım. 2 milim tığ kullanıyorum. Şimdi sihirli halka yapacağım. Bir tane zincir çektim. Buraya 9 tane sık iğne yapacağım. 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. 9 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi sihirli halkanın ipini çekerek sıkıştırıyorum. Bu ipi, sarı ipi kestim artık. Beyaz ipimi alıyorum. Şimdi ilk sık iğne bu. Arka lobuna batıyorum. Arka lobuna batıp beyaz ipimi buradan çekiyorum. İlmek kaydırma yaptım. Bu ipi çektim arkadaşlar. 1 2 3 tane zincir çektim. Aynı yere batıyorum arkadaşlar. Bu ilk başta hemen buraya batıyorum tekrar. Bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Bir, iki, üç tane zincir çektim. Böyle. Şimdi burada yan halkaya geçeceğim. İlk başta aynı halkanın içine battık arkadaşlar. Birleştirdiğimiz yere battık. Şimdi burada artık yan halkaya geçeceğiz. Bakın, yan halkaya geçtim. İkili trabzan yaptım. 1 2 3 zincir çekip aynı yere batıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum.
Yan halkaya geçtim. Arka loblarına batıyoruz. Arka lobuna. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere ilmek kaydırma. 1, 2, 3 zincir. Yan halkaya geçtim. İkili trabzan. 1, 2, 3 tane zincir. Aynı halkanın içine ilmek kaydırma. Bu şekilde devam ediyoruz. Yan halkaya geçiyorum. 9 tane yaprak olacak. 1, 2, 3. Aynı boşluğun içine 1, 2, 3. Yan halkaya geçiyorum. Bakın yan halkanın arka lobuna 1, 2, 3 zincir. Aynı yere batıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Yandaki halkaya ikili trabzan, 3 zincir, aynı yere yan halkaya kaç tane oldu bir bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Son yaprağı yapıyorum. Bakın zaten bir tane halkam kaldı. Buraya geçtim. İkili trabzan, aynı yere batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi keseceğim. Şimdi bu ipleri sıkıştırıyorum. Bakın. Sihirli halka ipi. Bu birleştirdiğim ip. Bu da beyazın başlangıç ipi. Bu da bitiş ipi. Şimdi bu ipleri burada düğümleyeceğim. Keselim. Ben yapıştıracağım arkadaşlar silikonla. O yüzden bunları kısa kesiyorum. Ve silikonla buraya sabitliyorum. Elimi yakmaması için ıslatıyorum arkadaşlar. Buraya sabitledim. Böyle 5 tane papatyamız hazır oldu. Şimdi yaprak yapacağım. Yaprak için yeşil ipimi aldım. Düğümledim önce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. İkinci zincire batıyorum. İlmek kaydırma yaptım. Yandaki zincirden başlayıp tek tek 4 tane sık iğne yapacağım. 2, 3, 4. 4 tane sık iğne yaptım. Son zincire batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi bir tane daha yapacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincirimi çektim. İkinci zincire batıyorum. 1, 2, ilkin ilmek kaydırma yaptım. Sonra sık iğne yapıyorum. Yine aynısını yapıyorum. 3, 4 tane sık iğne yaptım. Son halkaya
batıp ilmek kaydırmayla birleştirdim. Bir zincir çekiyorum. İpimi birazcık uzun bırakıp kestim. Şimdi burada bu iki ipi düğümleyeceğim. Kısa bir şekilde kesiyorum. Şimdi arkadaşlar buraya silikonu sıkıp düğümleri buraya yapıştırdım. Yapraklarımızın biraz daha düzgün durmasını istiyorsak şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Böyle silikon şeffaf olduğu için elimizi ıslatarak bunu bastıralım. Kuruyunca biraz daha sert olup sertleşip dik duracaktır arkadaşlar. Bu şekilde. Çiçeğimiz ve yaprağımız böyle. Şimdi 6 tane yaprak, 5 tane de çiçeğimiz, papatyamız hazır. Çiçeklerimi böyle dizayn ettim arkadaşlar. Bakın böyle yapıştıracağım. Böyle 1,5 santim eninde keçe kestim arkadaşlar. Şöyle bunun uzunluğunda olacak. Yani sizin örgünüz farklı olabilir. Kaç santim yine bakalım. 16 santim. 16 santim uzunluğunda böyle bir keçe parçası kestim. Şimdi şöyle alalım çiçeklerimizi. Telimizi alıyorum. Silikon yardımıyla ilk başta yapıştıracağım. Elimi ıslatıyorum. Bu şekilde döndürerek telimi saracağım. Böyle biraz sarıp sıkıştırabiliriz. Böyle saracağım arkadaşlar telin sonuna kadar. Bakın sardım arkadaşlar. Böyle en son elimi ıslatıyorum. Şöyle arkadaşlar buraya silikon sıkıp elimi ıslatıyorum. Böyle şekil veriyorum. Diğer tarafı da böyle zaten. Parçamız hazır. Papatyalarımı böyle yan yana dizdim arkadaşlar. Bu şekilde yapıştıracağım. Önce ortaya böyle
şu fazlalıkları keseceğim arkadaşlar. Çünkü çok görünsün istemiyorum. Hatta görünmesin keçe önden. Şimdi yapraklarımızı nereye yapacaktık? Şöyle bakın, bunları yana 2 tane, üstte şöyle ya da şöyle arkadaşlar, 2 tane de buraya alta. Yapraklarımı da böyle yapacağım. Yapraklarımızı gizleyeceğiz arkadaşlar. Bakın ilk başta şuraya bakın, sıkıyorum. Yani böyle. Şimdi burada bakın, beyaz parçamız var. Beyaz parçamı sıkıyorum. Şimdi şuna Şimdi arkadaşlar bebeğimin başına ben bu şekilde yerleştireceğim. Yani nasıl isterseniz öyle takabilirsiniz. Arkadaşlar o videoda bir kesinti oldu. Buraya silikonumu sıktım. Silikonumu sıktım ve bunu getirdim buraya yapıştırdım arkadaşlar. Burayı atlamış olduk. Kesildi videoda. Bir daha da geri dönüşüm zor tabii ki yapıştıktan sonra. Şimdi arkadaşlar bunu bebeğimizin kafasına göre eğeceğiz. Böyle. Nasıl istiyorsak buraya mı takacağız? Ben şöyle biraz öne doğru getirmek istedim. Öyle arkadaşlar. Şimdi çantamızın yapımına geçelim. Bluzda ve ayakkabıda kullandığım ipi kullanacağım. Yeşili kullanacağım. Hep kıyafetlerin renklerini kullanacağım arkadaşlar. Beyaz, sarı. Hepsinin kod numaralarını videonun altına, açıklama kısmına ekliyorum. Şimdi bu rengimle başlayacağım. Çantayı 2,5 milim tığla yapacağım arkadaşlar. Şimdi zincir çekerek başlıyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 tane zincir çektim. İkinci zincirden başlıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 tane sık iğne yaptım. Son boşluğun içine 3 tane yapacağım. 1, bunu böyle çevireyim. 2 3, zincirin diğer tarafına geçtim. Bu ipi de yürütelim arkadaşlar. 1 2 3
4 5 6 son boşluk burada bakın. 7. Yedincinin içine 6 tane yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Yani 6 tek bir çift yaptım. Bakın ilk sık iğnem burada. İlmek kaydırmayla bağlıyorum. Bir tane zincir çektim. Aynı yere batıyorum. Çift yaptım. Devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 tane sık iğne yaptım. Şu köşedeki 3 sık iğnenin her birine çift yapıyorum. 3 tane arka arkaya çift yapıyorum. Buradan devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 tane yaptım. 2 boşluğum kaldı bakın burada. İkisine de çift yapacağım. Çift. Bakın burada ilmek kaydırma halkasına yapmıyoruz arkadaşlar. Sık iğnem burada bakın. İlk sık iğnem burada. Ona bağlantı yapıyorum. Bir zincir çekip yeni sırama başlıyorum. Aynı yere batıp bir tane sık iğne yaptım. Yanına çift yapıyorum. Bir tek bir çift. Yine 6 sık iğne örüyorum. 2 3 4 5 6 6 burada kalıyor. Bir tek bir çift. Bir tek bir çift. Bir tek bir çift. 3 kere bir tek bir çift yaptım. 1 2 3 4 5 6 6 tane yaptım. Burada kalıyor bir tek bir çift. Bir tek bir çift. Yine ilmek kaydırma ile sıra başına birleştirdim. Sayım ilk sırada 18'de arkadaşlar, söylemeyi unuttum. Sonra 24. Bu sırada da 30 sık iğneye çıktı. Şimdi arkadaşlar üst tabanımız bitti. Çantanın tabanı. Üst sıraya geçeceğim. Bakın şuradan böyle alıyorum. Arkadan batıyorum. Önden tekrar bu şekilde. 2. Bakın arkadan buraya giriyorum. Yanındaki ilmeğin arkasından çıkıyorum hemen. 30 ilmeği bu şekilde alarak üst tarafa çıkacağım. Bakın. Tek tek hepsine 30 sık iğne olacak arkadaşlar. Sıranın sonuna kadar tamamlayacağım böyle.
Bakın farklı bir görüntüsü oluyor. Tamamlayıp geliyorum. Bitirdim arkadaşlar. Bir tane kaldı. Bakın buna da yapacağız. Sonra ilmek kaydırmayla birleştirdim. Bir zincir çekip buradan tek tek örmeye başladım. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 tane sık iğne yaptım. Sıradakine çift yapıyorum. 13 tek bir çift. Şimdi 14 tane öreceğim arkadaşlar. 14 sık iğne yapıyorum. 14 14 tane ördüm. Sıradakine çift yapıyorum. Burada bir tane sık iğnem kaldı. Onu da yaptım. Sıramı tamamladım. Sayım 32 sık iğneye çıktı. Arttırdım iki yanda. Şimdi bir sıra dümdüz 32 sık iğneyi öreceğim arkadaşlar. Böyle buraya kadar. Ördüm bir sıra. İlmek kaydırma yaptım. Sıramı birleştirdim. Şimdi bu sırada da arttırma yapacağım. Bir zincir çektim. Aynı yere batıyorum bakın. Birleştirme yaptığım yere batıp buradan 14 tane sık iğne öreceğim. 2 14 tane ördüm. Çift yapıyorum. Sıradaki boşluğa. Şimdi 15 tane öreceğim. 15 tane ördüm. Sıradaki sık iğnenin içine çift yapıyorum. Ve kalan bir sık iğnemi ördüm. İlmek kaydırma yapıyorum. Birleştirdim. Sayım 34 sık iğneye çıktı. Şimdi 34 sık iğneyi 4 sıra öreceğim arkadaşlar. 4 sıra 34 sık iğne yapıp geleceğim. 4 sıra ördüm arkadaşlar arttırmadan sonra. Şimdi bu sırada 14 tane öreceğim. Eksiltme yapıyorum. Şimdi 15 tane öreceğim. 15 eksiltiyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Sayım 32'ye düştü. Şimdi 32 sık iğneyi 2 sıra öreceğim arkadaşlar. 2 sıra hiçbir işlem yapmadan örüp geliyorum. Birleştirdim arkadaşlar. 2 sıra ördüm eksiltmeden sonra. Şimdi bir tane zincir çekip ipimi keseceğim. Şimdi sapını yapalım. Çantamızın ön kısmı burası olsun arkadaşlar. Şu ek kısım arkaya gelsin. Yeşil ipimi 2 kat yapıyorum. İki kat yaptım. Şöyle ortalıyorum. Buradan alıp zincir çekeceğim arkadaşlar. Zincir 2 kat iple
zincir çekiyorum. Böyle çekeceğim arkadaşlar. Kaç santim olduğunu size söyleyeceğim. Şöyle ölçtüğüm zaman 20 santim kadar, 20-22 santim uzatınca böyle esnetmeden bu şekilde 21 santim arkadaşlar. Yani istediğiniz uzunlukta çekebilirsiniz. Bebeğinizi ölçün, takın. Yani o sizin bileceğiniz bir şey. Şimdi böyle bu şekilde düzleştirdim zinciri. İç taraftan böyle içe doğru çekip burada bir zincir çektim arkadaşlar. Burada ipimin bir tanesini kesiyorum. Bakın ipimin tek katını kesiyorum. Buradan itibaren 11 tane zincir çekeceğim. İlk baştaki ile birlikte 12 olacak arkadaşlar. Bir tane çekmiştim. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 tane zincir çektim. 1 2 3 4 5 6. zincirin içine batıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Şimdi şöyle dönüyorum, bakın. İlmek kaydırma yaptım. Şu tarafa geçiyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Halkanın içine. Üzerine doladım. Bir tane çakma trabzan. Üzerine doladım. 1 2 ikili trabzan, bir tane daha ikili trabzan, sık iğne, tekli trabzan, bir tane, iki tane de ikili trabzan. 2 tane zincir çekiyorum. Bakın 2 zincir çektim. Şöyle şuradan tığımı geçirdim. İlmek kaydırma yapıyorum. Üzerine doluyorum. İkili trabzan. 1 2 tane ikili trabzan, bir tane tekli trabzan, bir tane sık iğne. Sık iğne yaptıktan sonra burada başlangıçta yaptığım bir sık iğne yapmıştım, bir tekli trabzan, sık iğnenin içine ilmek kaydırma ile birleştiriyorum. Şimdi zincire döneceğim. Zincirin ön yüzünü çevirelim. Buradan devam ediyorum. İlmek kaydırma yaptım. 2 3 4 5, bir tane de burada vardı. İlk başta 6. İpimi bir zincir çekip ipimi keseceğim. Şöyle arkadaşlar, bakın. Bunu da çıkardım. Şimdi bu bitirdiğim ipi şu tarafa, bakın, içten
başlangıç yaptığım yere alıyorum. Bu ipim zaten bu taraftaydı. Bu şekilde. Burada düğümleyeceğim. İçeriye iğne ile gizleyeceğim arkadaşlar bu iplerimi. Sapımız da böyle. Şimdi ben iplerini temizleyeceğim. İğne takıp iğne taktım. Yeşil ipe iğne taktım arkadaşlar. Düzünü çevirdim çantamın. Bu yaprağın burada sabit kalması için şuradan tutturmak istiyorum hemen. Küçük bir şey. Kıvrılmasın, böyle kalsın. Çantamızın ana gövdesi bitti. Şimdi papatya kapağını yapacağım. Onun için sarı ipimi aldım. Sihirli halka yapıyorum. Yine tığım 2,5. Sihirli halkanın içine bir zincir çektikten sonra sihirli halkanın içine 3 tane sık iğnemi yaptım. Sihirli halkayı sıkıştırdım. Şimdi bir zincir çekip döndüm. Burada 3 tane sık iğnemiz var. Her birine çift yapacağım. İkinci çift. Bu da üçüncü. Üç tane çift yaptım. Bir tane zincir çekip dönüyorum. Bir tane tek yapıyorum. Yanındakine çift. Bir tek bir çift. Bir tek bir çift. 3 tane bir tek bir çift yaptım. Buraya bir tane daha yapıyorum. Çift. Sayım 3'tü. Sonra 6 oldu. Sonra 9 oldu. Şimdi bir zincir çekip yine döndüm. Bir, iki tane sık iğne yapıyorum. Üçüncü halkaya çift yapıyorum. 2 tek bir çift. Bunu 3 kere yapacağım toplam. 2 tek bir çift. Tekrar 1 2 tek, son halkaya çift. Sayım 12 oldu arkadaşlar. Şu sihirli halkayı iyice sıkıştırın. Şimdi buradan itibaren şuraya sık iğne yapacağım. Bakın aynı yere bir, yan yana 2, şuraya 3, bir de ortaya arkadaşlar, tam ilk başladığım sihirli halkanın içine 4,
5, 6, bir de buraya 7. Şimdi beyaz ipimi aldım. Burada 7 tane sık iğne yaptık. İlk şuradaki sık iğneye, bakın sıranın ilk sık iğnesine batıyorum. İpimi de buradan geçirdim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bu ipimi yürüteyim arkadaşlar. 3 tane zincir çektim. Şimdi üzerine 2 kere doluyorum. Hemen bağlantı yaptığım yere tığımı geçirdim arkadaşlar. İlk başta böyle yapıyoruz. Ve üçlü trabzan. 1, 2, üçlü trabzan. Şimdi üzerine 2 tane yine doluyorum. Aynı yere batıyorum. 1, 2, üçlü trabzan. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Yan halkaya geçiyorum. Şimdi yine 1, 2, 3 tane zincir çektim. Burada yan halkaya geçiyoruz. Burada aynı yere battık arkadaşlar ilk yaprakta, ama diğer yapraklarda şöyle yapacağız. Devam ediyorum. 3 tane zincir çektikten sonra yandaki halkaya geçip 2 tane doluyoruz üzerine. Yandaki halkaya geçip üçlü trabzanımı yapıyorum. 3 kere de çektim. Yine 2 defa doluyorum. Aynı yere batıyorum. Üçlü trabzanları aynı noktaya yapıyoruz. 2, 3. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Yandaki halkaya geçiyorum bu kez arkadaşlar. Yandaki halkaya geçip ilmek kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bakın böyle. 2 kere doluyorum üzerine. Yandaki halkaya geçiyorum. Üçlü trabzanımı yaptım. Bir tane daha yapacağım. Aynı yere. 1, 2, 3 zincir. 3 zincir çektikten sonra yana geçiyoruz. Yani sıradaki halkaya geçiyoruz. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Üzerine 2 kere dolayıp yandaki halkaya geçtim. Üçlü trabzan. Yine aynı yere üçlü trabzan. 1, 2, 3 tane zincir. Yandaki sık iğneye geçiyorum. İlmek kaydırma yaptım. 2, 3 tane zincir. Yan halkaya geçtim. Üçlü trabzan. Aynı yere bir tane daha üçlü trabzan. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Yandaki halkama geçtim. 2 kere dolayacağım. Üçlü trabzan. 2 kere doladım. Yine üçlü trabzan. 1, 2, 3 zincir. Ve son halkam burada. Ona da ilmek kaydırma ile bağladım. Bir zincir çekip ipimi biraz kesiyorum arkadaşlar. Yani içeriye gizleyeceğim. Bakın çiçeğimiz, papatyamız bu şekilde 2, 4, 6 tane yaprağı var. Şimdi şu iki ipi gizleyeceğim. Bunu da içeriye gizleyeceğim arkadaşlar. İğne takıyorum. Bu bitirdiğim noktadaki sarı ipi biraz uzun bıraktım, kestim.
Şimdi bu tek sarı olan ipim kaldı. Ona da iğne takacağım. Çantama dikiyorum. Bakın arkadaşlar, iğne taktım. Burası ön kısmı, arka kısmı çeviriyorum. Onun da tersini çeviriyorum. Tam böyle ucuca gelecek şekilde iğneleyeyim önce. Tam bu şekilde. Sarı yerlerinden dikeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Sırayla karşılıklı sık iğneleri alıyorum. Şimdi şöyle çeviriyorum. Bu şekilde. Çantamız bitti arkadaşlar. Şuraya çıt çıt dikeceğim. Bakın böyle çıt çıtım var. Bir tane kalmış siyah ama aslında beyaz olsaydı iyiydi. Şöyle buraya bunu, hemen buraya da bunu dikip çıt çıtlayacağım arkadaşlar. Ya da beyaz alacağım. Böyle çantamız hazır arkadaşlar. Çıt çıtlarını diktikten sonra tamamlanmış olacak. Bu şekilde. Böylece bu videonun da sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Biraz yüzünde renklendirme yapacağım arkadaşlar. Şu renk bordo gibi bir renk. Böyle bıçakla yontuyorum hafif. Sonra yerine koyalım. Yalnız elleriniz batabilir. Onu silmeden bebeği ellemeyin arkadaşlar. Şimdi şöyle deneyeceğim biraz. Bakın ben böyle elimde olan kullanmadığım bir parçaya deniyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle hafiften yapalım önce yanaklarını. Bu kadar yeterli. Şimdi kahverengi
Arkadaşlar ben dudağını aslında farklı bir renk yapmak istiyordum ama ona uygun bir renk yani kıyafetine ve kendine uygun bir renk bulamadım. O yüzden şöyle e, şu turuncu renkten çok az renklendirmek istiyorum. Deneyeceğim arkadaşlar. İnşallah güzel olur. Şöyle. Bu renk daha güzel oldu arkadaşlar. Renklendirmemiz bu kadar.